Aziya foila bar kissú zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Ó añár Ruáingga koumor siyasotdan ókkol, danishuar ókkol, ulamaye keram ókkol, mastor ókkol, ar dhaktor ókkol, ar murubbi ókkol, ar gairotmon nojuwan báiyain ókkol, ar bóinain ókkol. Allah taala onorá beggúnoré ze zeçé zeçé asó, háiriyotor saáte rakóuk, ar nizor koumor, ar nizor wotónor, ar nizor dórmor sóhi fikir, sóhi hédmot, eklasor saáte goríbolla Allah Rabbul Alamine toufik ata gorouk. Ó añár Ruáingga báiyain, añára aijja báfi sai, añára Arkanoré eri diyoré hon hon dec ókkolor mazé ki hon hon hálotor mazé así, Arkan añára sára hon hálotor mazé así. E hálot, e bura hálot kiyólla óiye? Wajá ki? Aziyattún añára 85 bosór fissá zaiyóre, ekká firiyóre añára sai Ruáingga koumor hálotoré tojiziya gorí, báfa sinta gorí. 1936 salor mazé Goni Markin Mongdu ar Busidongor ala zimmadar accíl. Ar 1946or mazé Pung King zibá Aikkafor ala zimmadar accíl. Ar Sultan Ahmod Mongdur mazé, ar Abdul Gaffar Busidongor MP boinnil. Endilla 1951 salor mazé Abdul Gaffar ar Abul Bocor Busidongor MP accíl. Ar Sultan Ahmod Zuhra Begom Mongdur mazé MP óil. Endilla 1956 mazé Ezahar Miya, Sultan Mahamud, Abul Bocor, Abdul Gaffar Busidongor mazé. Ar Sultan Ahmod Abul Khair Mongdur mazé MP boinnil. Endilla 1960or mazé, 1960or mazé Abdul Gaffar Sultan Ahmod Busidongot, ar Abul Khair Rocid Ahmod Mongdur mazé, ar Muhammod Sultan Busidongor mazé MP boinnil. Endilla 1974or mazé Dhaktor Rohim Mongdut ar Abul Husain Busidongor mazé MP boinnil. Endilla 1978or mazé Abdul Hái Mongdur mazé, Abdul Hái Mongdur mazé MP boinnil. Endilla 1990 mazé MP Fozol, Fozol Ahmod Sin Lueng ar íbar nam Ibrahim Mongdur mazé, Nur Ahmod, Anuarul Hok Busidongor mazé, Cuela Aikkafor mazé MP boinnil. Ar 2010or mazé ai Zakir Ahmod, Zahidur Rahman, Jahangir Mongdur mazé MP boinnil. Ar Coimong Zahidulla, Dhaktor Bocir Busidongor mazé MP boinnil. Aññí onoráttu e hotágan fusár goríbolla mone hoór, añár muhótorom bái ókkol, MP kiyólla bone dé? MP haré hoó? MP ye nizor koumor hédmot ki goré dé? Koumor hédmot ki MP ónor moksódor mazé? Añár bái ókkol, ó mor Ruáingga báiyain, onorá beggúne bála gorí zano, MP parliamentor uggúa membor, yáni koumor nomainda, rehenuma, koumor hár bálaire talac goróinna, ar koumor muktalif kisimor mosala, ziín kothíl ar zothíl, ziín hól goitté mockil, aam maincé hól gorí nofaré, íba koumor nomainda boni, dhairekthor boni, dhairekthor boniyóre e mosala iín hól gorá. Kintu aññí mazorotor sáte hotágan hoibólla saiyum, e doronor honó mosala, aziya 80 bosór óite honókkan mosala, honókkan koumor mofador mazé, honókkan ham, honókkan, honóggua MP ye gorí dehái nofaré. Ar eçe yiáno asé, Bormar goórmene nizor dagabazi wala plan solai, dagabazi wala plan solai solai aiyér, ziyánoré añárar MP ókkol, siyasotda ókkol ticu peparor dóilla óiyoré estemal óat aiccé. Yíanoré añárar siyasotda ókkole buzí uddá nofaré. Bolke Borma zalem goórmentor hár propaganda, hár mokkari planoré labbaik hoiyóre estemal óiyoré aát aiccé. Onorá soó, etóbar MP bononor fore, bút diyonor fore, zaga zaga fottík dhipartmentor mazé musolman toónor baujudiyó 2015or mazé aiyóre korekcon de félaiyé, bolok de félaiyé, honíkkare MP tíaibolla, honíkkare MP bonibólla, MPr cañs yían node. Toóu añára aró sai, añárar MP hózarat ókkol pawarful kiyólla nuaccíl, ói kiyá nofarér? Siríf wajá óilde ekkán, ziyán añárar honó MP ókkole nizor koumor nojuwan ókkolloi milaiyóre uggúa self difens goróiya gurúp toiyar nógoré. Accíl de óileyo hé jomaát híinoré mozbut kuwotor cókolor mazé aníyoré zalem goórmentor hélaf planor maiddóme tíya gorái node. Aijja ziyánor sóbobe nomainda ókkolor mozbuti hótom ói giyé goi, ar tamám koum sára duniyair mazé cíñçi giyé goi, hána buducor dóilla óiyoré duniyair kuna kunar mazé zindigi guzara gorér. Tóile báiyain, añára aró sai, héndilla añárar dóilla zati, añárar dóilla koum, guñça Bormar mazé 135 zat asé, hár zat ókkole nizor nizor hókuk, zalem gobormentottú no fadde etolla buli tará self defense group toiyar goríyore aziya tará muúmikká hamoré barái loi giyé, tará dode powerful sistemor mazé tarár siyasotda ókkol has gorí zar. Añárár gún cíñça ciṭṭá horhabátor dolar dóil ze zeddúrot asé hé duror mazé boói táikke WhatsApp-or kuna sibi sibi hotá hoór, lekcar der. Duniyar mazé lekcare honó has no de. Amóli touror moidanor mazé uburi zodi has no goré de óile honótte lekcar bazi yián notija no nelaibóu. Ehótalla añárár ziín niki añáráttu búl ói giyé de asé mazir mazé, iínottú, iínoré añáráttu báfi báfiyóre samne aiyédde e next generation olla future plan oré añáráttu hámuar gorí don, yián añárár siyasotda ókkolóre zimma. Ó añár báiyain ókkol, onorá bála gorí yiáno zano, Borma goborment hámica eddhákottú dhoilla bodhoilla lalsí ókkol dehát accíl, asé yó. Ar eddhákottú kotole amoré jari raikké. Kotole amor silsila soli aite aite 2012-or baade údda soli aiccé. 2012-or mazé añára ki goijjí? Añárár mosjid madarasa óite añárár fottíek solafirar fottíek saidoré bon gorí félaiyé. Guiyáke Arkan hoó de yián ekkán wosí ziyólhána, ziyánottú nelonor honó rasta nái. Hé thaimor mazé Rohingya koume dáibolla asman baade, Allar ikká hát tula baade honó sára nái de thaimor mazé añárár nam nihad namor lidar ókkolór torof saát accíl, honóggua modotgar honó añárálla aiyér né. Honíkka no honíkka aiyóre honó añárár e zalem gobormentor fizara ibá báñgiyóre añáráre entú nelaiyóre nejat dibo de, yíanor entezaror mazé accíl. Aññí mazorotor sáñte yían hoibólla saiyúm, sára Rohingyar lidar ókkol, e ze ektór mazé 2012-or mazé Arkanor mazé e zulumor dhólbar, hé tunor mazé tará sukutor nizam mari tar tamacá boni accíl. En thaimor mazé fura Rohingya koume eggúa wolir entezaror mazé, eggúa Allahwala dindar mukhlesor entezaror mazé Allar dorbarot foriyad gorat accíl. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa taalar fozole korom, mozlum ar bebos koumor foriyadoré Allah taala kobul goríyore, eén uggúa muttaki, dindar, amanotdar, janbaz, bahádur sepa salar woli Allah Rabbul Alamine Rohingya koumor hédmotor mazé aní tiya gorai diyé, zibár kiyadotor mazé fura Arkanor gairotmon mukholes nojuwan ókkol sina thaniyóre moidanor mazé lami aiccé. Ar zalem Borma gobormentoré eén uggúa sobok diyé, zibá fura walor mazé rekod, fura koumor nozoror mazé ziyán niki honíkkar hañsé luwaiya nái. Zibár nam Commander in Chief jonab Hafez Abu Ammar hafizahullah, zibár raite din kurbanir mehénnotor bodoulote Ruáingga nosolore gulamiyotor zonjirot neelaiyóre ekkán rucón mustakbolor torof aníyore tíya gorai diyé. Ar Ruáingga koumor anewala nosole eén ekkán dhoóñr niyamot, ziyánor uore Ruáingga koumor tokdir honótte zaya nogoríbo, incáallah. Ehótolla bóli aññí Ruáingga koumor hár tobkar maincóre yián aroz goríyum, yián acá goríyum, taráttu nizor moksús dua ókkolor mazé endilla uggúa hástire onorá honótte nobúliba, íbar lamba háyatolla onorá dua goríba. Endilla Arkanor nojuwan ókkol, zetará bútore baáre asé, zetará nizor bou fuaindóre cúçi de félaiyé, nizor aic aramiyotoré cúçi de félaiyé, zongole, logóre, fugóre, zugóre hábar, endilla hánar thík nái, louwar thík nái, nizor koumolla kurbani dibolla tíyaiyé dé, héndilla hodún nojuwan ókkoloré yó onorá nizor dua ókkolor mazé nobúliba. Ar aññí ar tamám Ruáingga báiyaindóre mehérbani goríyore e hotágan hoibólla saiyúm, onorá mehérbani gorí nizor zati siyasótore comkanittún onorá duré sóri zoogói. Ar Arkanor mosálar hákiki hólor torof onorá fíri aiyó, kiyólla Arkanor mosálar hól hon torika loi gilé óibo dé, yíanoré onorá dilor mazé hát rakí, insáfor nozore onorá yíanor mazé báfa sinta goríba. Hás gorí añár torfóttun tamám siyasotdan ókkol ar danicwar ókkolor hañsé aros, zetará sára walor mazé decór kuna kuna bói, elómdaror homi nái, buzóiyar homi nái, beggúne zetará niki siyasót gorór, onorár hañsé mehérbani gorí onorá akóle solimoré estemal goríyore Arkanor mosálar hólore dakíli edde háriji juddó jehéd mehénnot goríyore ek filatformor uore aiyóre taawunor cókolor mazé hól goríbolla kucíc goríba, ar gaire zoruri ektilafatoré cúçi diyóre ekkán mozbut Arkanor torof nozor dháliba. Kiyólla añárar nobi hozorot sallallahu alaihi wasallamor añára ummot, añára Arkanor musolman, añárar bútore hon dóronor ekkán Islamor wolwala asé. Añárar 1400 bosór age añárar nobiye ze sistem loiyóre añára foijjonto Islam foóñsaiye, e torika ziyánor máze din ó asé, duniyai ó asé, hé torika yían añáráttu apnannan, añáráttu dorkar, añáráttu foroz. Noóile añárar honó dóronor holom loi boiyóre siyasot gorá no za, holom loi boiyóre sesse hók no fa. Endilla hók faito buli aziya onorár sogóróre, zendilla Rekhain, zibá niki thémor dóu uiththé, itaráttu cótkara 70% Bormar governmentor máze dipart ókkol accíl. Baujudiyó tará nizor hókolla buli, nizor hókor loçibólla buli, nizor hókuk hásil goríbolla self defense group tará toiyar goijjé, ziyánor zoriya aijja tará powerful óiyore decór máze ham gorér. Yíanottún, e group íbattún saiyóre añáráttu iborot hásil gorón sa. Tará yó de añárar dóilla hodún e decór bacóinda, e decót fúañti accíl de hodún koum. Tará zodi aijja olfo thaimot zodi endilla muúmikká giyé de óile, añára 70 bosór siyasot ibá ki añára sóiyi óiye na golot óiye, añára nizeré nize buzít fariyum yían. Ahér máze añí tamam Rohingya muhajirin báiyain ókkol, zetará hás gorí Banglar zominor máze asó, sára duniyair máze asó, onorár hañsé e hotár yían apil gorídde, onorá ze zeçé táiba to, ze decót táiba to, hé decór kanunoré, ainoré maniyóre, ehéteram goríyóre soli zaiba. Honó dóronor kraimor máze onorá tola noóiba. Ar amone amanore kayem borkorar rakíba. Ar nizor dec Arkanor máze wafes zaibolla purzur toiyari goríba. Yárfore añí añár ARSAr nizor tamam membaran hozoratoré, nizor tamam membaran hozoratoré e hotár hozoratottún ya e hotár acá gorim de, onorá duniyar zeçé zeçé asó éçe éçe nizor tamam Rohingya báiyaindóre purzur modot goríba. Ar bura bála hoóinna zetará niki hoór WhatsApp gurufot, Facebookot lekáleki gorér, ar hotá hoór, kilip lamar, onorá iín han diyóre nofúniba. Kiyólla, ahsin man asaa ilaik, zetará burai gorér, ítarar loi bálai bortau goríba, yían óilde musolmanor cán. Toi añí eddúr hoóiyore añár boyanoré añí céc gorír. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.